İslam dini 5 türküktün üstüne negizdelgen. Birincisi şahadat kelimesi eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. İkinci türkük namaz, üçüncüsü oruza, dördüncüsü zekat, beşincisi hacılık. Şul hadisni uqqansızlar, okugansızlarmı? Jattagansızlar. Birok bir hadisке qarab, manisiga qarab oy jugurtib gördüңүздөрбү? Hadiste İslam dini 5 türküktün üstüne negizdelgen dep aytылып жатат. İslam dini uşul 5 nerse degen jok. İslam dini uşul 5 nersenin üstünde turat deydi. Demek İslam dini bu 5 nersenin başka nerse. Bu 5 nerse dindin türkügü anısız bolboyt degen. Misal elestetiңiz bir imarat 5 türküktün üstünde turat. Bu 5 türkük imarat mes. İmarat uşul 5 türküktün üstündögü. Birok bu 5 türküksüz imarat bolboyt. Bugün Müslüman adam namaz okusa ошол жетиштүү деп жүрөт. Oroza кармаса бул bir жакшына эле мусулман деп сезет өзүн. Ал эми ажылыкка барып келген болсо болду, бул жетип алган, bir даражага жеткен мусулман, башка эч нерсе кылыштын кажети дагы жок деген ойдо болобуз. Бирок туугандар, namaz, oroza, zekat, acılık bul türkük bul. İslam dini uşul 5'ünün üstündeki nerse. Al dağı 5 nerse. Oşol 5 nerse bizdin jaşoobuzda bar bolsa, anan oşol 5 nerse bul 5 nersenin üstünde turgan bolsa, oşondo biz sıymıktansak bolot, men tolluk musulmanmın. Hazır namaz okusak ele жашоо өзгөрүлбөй, маселелер чечилбей атат. Кошуп орозо кармасак дагы эчтеке айырма болбой атат. Ажылыкка барып келсек дагы баары бир өзгөрүш болбой атат. Жууп койсом да жүрбөй атат, бензин куйсам да жүрбөй атат дейбиз да, мотору жок элечи. İslam dini imaniyat, ibadat, muamalat, muaşarat, ahlakiyat. Uşul 5 nerse İslam. İmaniyat, işenimge tiyeşelүү mazmundar, ibadat, kulçulukka tiyeşelүү mazmundar, muamalat, mamile, kireşe, çıgaşa, alasa, berese, soda, satık, kesip, karız, amanat, nasiya, uşulardın bardığı bir bölüm bolup muamalat bolat, muaşarat, üy bülölük, mamile, ahlakiyat, kulk münözge tiyeşelүү mamileler. Mına uşul jaşoodun 5 tarmagında dağı Allah'tın hükmü, Peygamberimizdin sünneti bar bolsa, oşondo meni musulman dep adam dep aytsa bolot. Bolbosa men namaz ele okusam, menin atım namaz okuucu adam. Men mamilem özüm bilgendey. Soda satık alasa berese kireşe çıgaşa. Hüy içindeki mamile men kalaganday. Kulk münöz, ошол kim kanday jaralgan bolsa oşondoy bolsa, anda bul toluk musulmançılık bolboyt. Toluk musulmançılık boluş üçün muamalat, muaşarat, ahlakiyatdagy oňuluş gerek. Bugün namaz okugan musulmandy namaz okubagan musulman jek görüp jatat. Emnege aldagandygy üçün. Emnege ayalyn sabagandygy üçün. Emnege артынан uşak aytıp gıybat aytkandygy üçün. Bul üçösü emnege tiyeşelүү muamalat, muaşarat, ahlakiyat.
Пайgambarыбыз sallallohu alayhi vasallamның bir hadisi var, sahih hadis. Бұл көптөгөн чоң китептерде жазылған. Bir zamanda бұл окуяны дагы барыңыздар, көпчүлүгүңүздөр уккансыздар. 3 жолоочу чогуу жолго чыгышат, алыс сапарга. Жолдо баратканда bir жерде катуу шамал болуп, жамгыр жаап, борон. Ошентип сактануу үчүн bir үңкүргө кирип алышат. Тоодун боорунда үңкүргө кирип алышса, катуу жамгыр жаагандан тоодун өйдө жагынан bir чоң таш кулап келип туруп, ушулар кирген үңкүрдүн оозуна бекилип калат. Булар үңкүрдүн ичинде чоң таш үңкүрдүн оозун жабып калды, чыга албайт. Мааниси 1-2 күндө өлөт деген сөз. Анан бул үчөөсү айтат, келе мындай кылабыз, дуа кылабыз. Ар бирибиз жасаган, жашоодо, өмүрдө жасаган эң жакшы иштерибизди айтып, Аллахка кайрылабыз. Аллах бизди не кылсын, ушул баледен куткарсын. Биринчиси алакан жайып дуа кылат. Я Аллахым, менин колумда bir адам bir канча күн иштеди. Бирок акысын ала турган күнү албай эле кетип калды. Мен анын акысын берейин деп күттүм, келбеди. Анын акчасына bir koy alıp koydum. Al koy tuğdu. Anan kozusu çoğayıp ökösü tuğdu. Anan al örtüğü çoğayıp durup alar tuğdu 8 boldu. Uşuntip 10-15 yıl vakit öttü. 10-15 yıldın içinde anın koyları ayavay köp boldu. Kündördün birinde kaytıp kelip maga ayttı, bilesizbi? Bir kezde men sizin üyüңүздө iştegen elem, akım kalgan ele, az ele bir akı. Ошону бериңиz дегенде мен короого алып кирип айттым, мына ушул өзүнчө багылып турган койлордун баары сеники дедим. Ошондо ал адам айтты, сиз мени менен ойношуп тамашалашып жатасызбы дегенде мен түшүндүрүп бердим. Bir козу да калтырбай баарын алып кетти, мен баарын бердим. Я Аллах, ушуну мен сенин ыраазылыгың үчүн жасадым. Бизди ушул баледен куткар дегенде таш ордунан жылат, бирок чыга албайт дагы. Экинчисинин кезеги келет. Экинчиси алакан жайып айтат. Я Аллах, мен ayal bala çakam dağı var, ata inem dağı var. Kündüzü keçke mal kaytarıp, keçinde maldardı uyga alıp gelip durup, eçkilerdi sağıp, oşonun sütün birinci ata ineme berem, anan baldarıma beremem. Kündördün birinde kişine keçirek kalsam, ata inem uhtap kalıptır. Eçkinin sütünü sağıp durup, idişke alıp gelip, baldarıma berbey, alardı çırkıratıp koyup, ata inemnin başında idişti karmağıp durdum. Oygona kalsa, keçki süttörün bereyin dep tün jarımda oygonuştu dağı anan ata eneme berdi. Ya Allah'ım, men uşul kızmatты senin razılığın üçün gana jasadım, bizdi uşul baleden kutkar degende taş biraz ordunan jılat, bирок çıga albayt. Üçüncüsünün kezegi kelgende aytat, menin atamnın bir tuğanının kızı var ele, ötö menin napsime jagat ele. Bирок al maga takır ele, köngülü jok ele. Күндөрдүн биринде өтө каттуу акчага муктаж болуп менден карыз сурап келди. Караңгы түн. Мен айттым, карыз беремин, акча беремин айтканыңды, бирок мени менен жаман иш кыласың деп шарт койдум. Макул болду. Айткан акчасын бердим. Жаман иш кыларга эми эле баштайын дегенде bir сөз айтамын деди. Акың жок нерсени кылбагының Аллахтан корк дегенде өзүмө келе калып, senin razılığın üçün mümkünçülügüm bolup durgan günödөн kayttım, akşamda da kaytarıp almadım. Ya Allah, bizdi uşul baleden sakta degende taş ordunan toluğunan jılıp ketip üçөөsü kutulup çıkışat. Hem okuya büttü, karаңыздар. Biri dağı acılığın, namazın, orozosun, zeketin aytkan emes. Ya Allah, men uşunça ming namaz okudum, uşunça jolu hacıga bardım, uşunça jıl tahajjud okudum, Kur'an okudum degen jok. Emneni Allah'a sunuştadı. Birincisi mamilesin tüzdügün. Kireşe, alasa, veresesi tüz, tak ekendigin. İkincisi üy iç mamilesi ötö sonun ata enesin başın üstüne koyup jaşayt ekenin. Üçüncüsü kulk münözü uşunçalık jakşı, bürödün akısına tibeyt ekenin. Muamalat, muaşarat, ahlakiyat oңolgondo gana bul dünyadagi bugün başka kelgen taş jılat. Namaz kança oңolsa oңolsun. Bирок мамиле оңол болсо, намаздын кабыл болуусу токтолуп турат. Ошого биз үчүн бүгүнкү күндө
muomalat, muaşarat, ahlakiyat öte zarıl, öte kerek. Ajıga barıp kelip dagı adam soda satı kılıp jatkanda aldap koysa, elderim ne deydi, siz acısız koyum, nege aldaysız? Bul adamın acılığı jamanatlı bolup jatat, emnege muamelesinin buzuktuğundan ulam. Sögünüp sagınsam ne deydi, siz namaz okuyorsunuz, dagı ele sögünösüzbü? Biz kapa olabız, namaz okuganlar sögünse bolabı. Jok. Bul adamın aytkan manisi, namaz okugan adam sögünbeş kerek elego. Bizdin namazımızdan kimge emne payda tuğandan? Orozobuzdan kimge emne payda? Zeketimizden kimge emne payda? Acılığımızdan biz insaniyatka, adam zatına, özgöçö, kapırlarga, İslam dininin taza din, adilettүү din, kerektүү din, ıntımak dini ekendigin muamele menen körsöte alabız. Üy içindeki muamele menen körsöte alabız. Kulk münöz menen gana körsöte alabız. Eger bizde namaz 5 mal tahajjud menen birgelikte bolsa, jılına acılık bolsa, orozo Ramazan ayı emes demeli, Ramazandan da başka 11 ayda orozo karmasak, zeket demeli 40'tan bir emes, baylığımızın jarımısındağı biz tarkatıp versek, birok bizdin muamele buzuk bolsa, kireşe çıgaşada aram adaldı közömölde ösök, üy içinde muamelede ja ayalımızga zulüm kılsak, ja ata-enebizge zulüm kılsak, ja bir tuğandarыбызга adiletsizlik kılsak, kulk münöz jagынан tilimiz gıybat uşak aytıp, közümüz kıyanat kılıp, oyumuz buzuk bolup жүрgөн bolsok, anda bul namaz, orozo, zeket, acılık bizdiki emes. Bul kimdiki? Biz kimnin akısını jegen bolsok, oşonuku, kimge jala japkan bolsok, oşonuku, kimnin artından süylögen bolsok, oşonuku, kimge zulümdük kılgan bolsok, oşonuku. Бүткүл дүйнөгө namaz okugan adamlar kerek emes, çınçıl adamlar kerek. Bizdin ayalыбызга çınla aytkanda sizge dagı 5 mal namaz okugan ayal, albatta 5 mal namaz okusun, birok itaatçıl ayal kerek emes mi sizge? Baş iýgen ayal kerekdi. Namaz ibadat, itaat kılgan muaşarat. Bugün ibadat menen imaniyat dengeli, Allah'a işenim jana kulçuluk kaysıl bir dengelde musulmanlarda oygongon bar. Arаңыз kançalık umraga şaşıp umraga untulup baratabız. Былтыркы жылы Kırgızстанdan 65 bin adam umraga balıp geldiler. Ajılıkka 6,5 bin, umraga 65 bin adam. 2023 жылы. İbadatka untulup bolup jatat, alhamdulillah. Жылдан жылга orozo tutuçuların sanı köpöýüp jatat, Allah'a şükür. İman kaysıl bir dengelde öýrenip jatabız. Bolbogon bir nerselerge işenimleri toktotup, burada misalı tumarga, teşaga, takaga, bir söökkö, dagı tikenge, arının uyasına, közmonçoka bir meleketlerge işensek, hem alarga işenbey kaldık. Allah saktayt dep işeniçimizni kiçine ança-munça oňdoduk. Birok biz muamalatda oňday albay atabızdy. Hazır uşul jerde oturgandardy taktap suray turgan bolsok, kim karız berip ala albay jüret? Teň jarymybızdan köbüz karız bergenimiz ala albay jürebиz. Tura emesmi? Emnege anday? Siz karız bergen adamların köpçülügü namaz okuydu. Sebep bizde muamele buzulgandı. Muamelede taktık çok. Soda satık, bizim kesiplerimizde taktık, saktık. Bergen sözümüzün artından turuuçu sıfat. Ubada verdik, batkarış gerek, adamın sözü salmağından oğur boluş gerek degen sezim. Söz bergen bul ubada. Ubada karız. Karızdı töleböse şehit bolsa da beýişke kirmeydi. Karız algan şariatta bir gana nersege dürüst. Nanga, nan. Etke dagı emes, nanga karız alsa bolot. Stroykaga, toygo, maşinege karız algan dürüst emes şariatta. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem karız algan, birok nanga ele karız algan. Kurmaga, oşol kezde nan kurma. Üyde et kalbay kalıp turdu, 1000 so'm berçe, siz berbeňiz al akçany. Ne üçin? Eti jok bolsa karız algan şart emes adamga. Nan menen jaşasın. Karız alıp turup ne kılat? Biz karız alıp turup toy ötkörübüz. Muamele buzulgan degen oşol. Sebebi eger men üy kurganga karız alsam, Allah al karızды tölөгөнгө maga mümkünçülük berбейт. Nege? Sebebi Allah bizdin rızkыбызды millet algan. Bizge çoğun üy salıp berem dep millet algan emes de Allah Taala. Maşina alam dep turup karız alsam, al karızды töley albaymın men. Emnege? Sebebi Allah menin maşinemdi millet algan emes, rızkımdı millet algan. Nanga bir o karız turadu beriňiz, al beret, sözsüz. Nege? Allah anın nanın milletin algan da. Kesiplerimiz, diýkan bololu. Biz uşur berbeýiz. Diýkandar uşur berse ayıldarda kartoşkası, piyazı, savizi jok adam kalbayt ele.
100 tonna sabыз алдыңыз, 10 tonna бере албайбыз биз. 100 tonna картошка алдыңыз, 10 tonna бере албайбыз биз. 500 tonna buğday alsanız 50 tonnasını бере албайбыз биз. Мамиле бузулган. Ошон үчүн намаз, орозо, зекет, ажылыктын пайдасын көрө албай атабыз. Мамиле аркылуу бузуп койгонбуз. Карыз алсак кайтара албайбыз, карыз берсек ала албайбыз, аманат койсоңуз иштетип жиберген. Ошого ар бир адам дин дегени, ислам дини мына ушул. Мен өзүмдүн кесибимде так болоюн. Кантип так боломун? Биринчи алымдардан сурайын. Ушул кесип дыйканчылык, соода, устачылык, ишкана иштетүү, мамлекет кызматчысы, милиция болуу, шофер болуу, таксист болуу, эмне кесип болсо дагы кесиптин жаманы жок. Кесиптин жаманы жок. Кесип кылуучунун билбегени бар да. Кесибин билбеген адам бар. Ар бир адам алымдардан сурап, ушул кесипти кандай кылсам адал болот? Кирешен. Кирешенин көп болуусу шарт эмес го, адал болуусу шарт, берекелүү болуусу шарт. Арам жукпайт деген сөз бар. Арам сөзсүз эле доңуздун эти менен арак эмес туугандар. Арам сөзсүз эле процент менен пара эмес. Арам сүт дагы арам болушу мүмкүн. Качан? Эгер ошого сиз суу кошуп сатсаңыз. Эгер сиз ошону алдап сатсаңыз, 10 сомго алдыңыз эле, өзүм 15 сомго алдым, сага 16 сомго берейин. Арам кылдыңыз го сиз. Апапакай сүттү арам кылдыңыз. Эмне менен? Тил менен. Калп айтып коюп. Мага пайда калбайт. Ошондуктан кесиптерибизди түз, таза кылып алсак, Аллах береке берет. Кесип кылгандан ниет бай болуу кыла турган болсок, биз 500 жыл жашасак дагы максатка жетпейбиз туугандар. Кесиптен максат, дыйканчылык, соода, кайсыл кесип болсун. Кесип тандоодон максатыңыз бай болуу болсо, өмүрү жетпейсиз ал максатка. Себеби байлыктын чеги жок да. Ким бүгүнгө чейин дүйнөдө айтты, мен мага жетет, болду, бүгүндөн баштап мен эми иштебейм. Мен ушунча байлык чогулттум, эми мен жөн эле жатам деген адам болгон жок. Миллиону бар дагы, миллиарды бар дагы, 100 миллиарды бар дагы андан көбөйтүүгө умтулуп жүрөт да, себеп байлыктын чеги жок. Анда кесиптен эмнени максат кылыш керек? Эки нерсе. Allah bergen rızkını adal jol menen alayınçı. Allah bergen rızkını adal jol menen uyga alıp keleyinçi degen maksat. Ekinçisi menden elge payda bolsunçu. Birinci günü maksatka jetesiz. Sooda kıldınız, 100 som akça taptınız. Uyga nan alıp geldiniz. Adal jol menen nan keldi. Birөө sizge aytты, bunu akçаны almaştırıp beriniz. Almaştırıp berdiniz. Rızkını adal jol menen taptınız. Elge sizden payda tiydi. Maksat işke açtı. Kaçan? Birinci günü. Eğer bay bolunu niyet kılsanız, milyon tapsanız dağı toba kılbaysız, toktabaysız. 100 milyon tapsanız da toktabaysız. Emnege baylıktın çeki yok. Biz 1000 tapsak kajetimiz 1,5 ming bolup turат. 100 ming tapsak kajetimiz 150 ming bolup turат. Milyon tapsak kajetimiz 1,5 milyon bolup turат. Hiç kaçan tapkanımız bizdin kajetimizge jetpeyt tuğan. İşenbeseniz surap görünüz. Jetpeyt, jetken emesi oşoğa biz karız alabız. Ошондуктан мамилени оңдош өтө керек. Мамиле орусчасы финансовый отношения. Кыргызчасы соода сатыкка тиешелүү маселелер. Кесиптерибизди ар бир адам, мамлекет кызматчысы дегени, мамлекет сиздин саатыңызды, күнүмдүк 8 саатыңызды сатып алып ошого акча берип жатат. Эгер сиз 7 саат берип калсаңыз, 1 сааттын акчасын албаңыз. Жумуштан мурдараак кеттиңиз же кечирээк келдиңиз. Ошол күндүк 1 сааттын акчасын алган сизге болбойт. Эмнеге? Сизден сатып алган нерсени бербедиңиз го мамлекетке. Айды санап келиңиз. Айында канча саат жумушта болбодуңуз? 10 саат. Болду, айлыктан 10 сааттыгын минус кылып кайтарып бериңиз мамлекетке. Эмнеге? Мен иштеген жокмун. Эгер андай кылбасаңыз, ошол кыянат болот. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям барын айткан. Эми сиз мамлекет кызматчысысыз. Сиз кыянат кылгандыктан мага зыян болуп жатат.
Men kelsem siz joksuz. Siz namaz okuysuzmu, tahajjud okuysuzmu, hacıga bargansızmı, maga tiyешеси жок. Siz kesibingizди tak atkarыңыз, maga пайда болсун. Siz 9'da жумуш башталат dedi, 9'dan 4'e чейин иштеңиз, maga пайда болсун. Din bizge ушуну үйрөтөт. Мамилеге так болуу. Соода базарда отурганда элдин муктаждыгын бүтүрүп берейин деген максатта отуралы базарда. Бүгүн соода сатык кылып базарда отургандар, машина саткандар, телефон саткандар, мал саткандар, кыскасы бүт тармактагы соодагерлер, капы болбоңуздар, биз карышкыр сымал адамдарбыз да. Базарга бирөө машинасын алып келип срочно сатамын десе, бардыгыбыздын мээбизде эмне болот? Арзан алыш керек, акча керек экен, түшүрүп пас. Машинасынын баасы өзү $10.000 дейли. Биринчи мен не дейм? 5.000 берем. Insap dağı yok, uyat dağı yok, eşteke yok. Uyalbastan 5-6 deyim. Bir insan aytpaydı, sen 10.000'den başlayını 7.000'e satam deyip gelip dursun. Emne muhtaçlığın var öyle. Yok, an düşürüş gerek, dağı düşürüş gerek. Anan Allah'tan oşonday kılıp iştep alıp durup, acılıkka joğmuraga olup, ya Allah ber, ya Allah, ya Allah. Bu jarabayt bul ya Allah. Bul jarabayt bul. Bul jaktan men eldi kesip geldim go, eldi soyup geldim go men. Allah anı da korup durat Allah Taala. Kantip Allah menin duamды kabul kılsın. Kara taş emес, Kaabanın içine kirbeyin mi men? Allah mınday acılık, mınday umranı kabul kılbay. Gördünüz biro bazarda kaysıl nerse bu bazar, mal bazar, maşine bazar, telefon bazar, kiyim bazar, biro bir buyumun. Uşul buyum 1000 so'm turat özü negizi bahası. 500'ge alasızmı dep gelse bazarga, siz soodager ne kılыңыз? Oşal adam çakırıp, kanday kıyınçılığınız var? Emne bul kerek buyumuңuzdu, uşunça kımmatты jarım bahasına satıp jatasız. Emne oldu? Mümkün bul adamga 100 so'm kerek darıga, mümkün. Men uşunday takır akşam kalbay kaldı ele, bir 100 so'm akça kerek ele, men sizge 100 so'm. Mına uşul soodagerdi musulman soodager dep aytdı. Uşul soodagerdi musulman soodager. Je makul 1000 so'mduktu 600 so'mga satam dep keldi, siz aytdınız. Yok ançalık nes bul kımmat turat. Kele men 700 so'mga alayın. Allahu akbar. Jürögünden uşunday dua çıgat. Sizde payda tabasız 200 so'm, 300 so'm. Birok al adam sizge uşunçalık razı bolot, oşonun razıçılığı sizdin kassanızga bereken alıp keletdi. Oşo kesipten niyet elge menden payda bolsun degen niyet kılsak, anda kesip ibadat bolot. Kesip soğup bolot. Soda bolsun, milisiyalık bolsun, dihkancılık bolsun, soğup bolot, ibadat bolot. Kaçan? Niyetim tüz bolsun. Niyeti tüz emes, Kaabanın canında, Karataş'ın canında, Kadir keçesinde turup dua kılsam dağı, Allah anı kabul kılbaydı, karap da koybaydı. Ne için? Men niyetim buzuk adamım da. Allah adamdardı öte jakşı göröt. Adamlarga jakşılık kılgan adamdı da jakşı göröt. Oşon üçün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizge muameleni üretken. Husnul muamala dep aytat. Muamelede en jakşı muamele kılуу. Satkanda en jakşı, satıp alganda en jakşı. Satkanda kıynabay, satıp alganda öte kıynabay. Kebirler tüş ele tüş dep turup adamды uşunçalık majburlap, uyat kılıp, toy kozup salışat da tüşür ele tüşür dep. Mınday soda bolboyt da. Soda da suranıp görüyorsunuz. Munçaga beresi mi? Yok. Anda makul. Oşon üçün үйrөнөлü. Munçalık taylaşkan, sodalaşkan bolboy bu şariatta. Yok bir jol aytıp görüңүz. 100 so'mluk nerseni 80'ge beresi mi? Yok, bere albayım. Bolup turamdı. 80'ge bolboyt eken demek. Oşonduktan har bir adam bugün kesibin үйрөнбөстөн jasap atabız. Soda degeni 2 so'mga alıp 4 so'mga satkandı soda debeyt tuğanlar. Soda degeni eldin muhtaçlığın bütürүү dep aytadi. Burada adamlar töö menen, eşek menen tuz taşıp satçılı, birok bay eledi. Oşolardın adı tacir, ticaratçılar. Jibek jolu menen жүрüp, töö menen, fura emes, vagon menen emes, töö menen tuz taşıp soda kılat ele. Buna Bukhara'da görüңүz, Mir Arap degen medrese var. 860 yıl murda bir sodager kurgan. Yemen'den Kıtayga baratıp, jolda karasa bir ustat bir kança baldarga sabak berattır. 860 yıl murda töö menen, kerben menen soda kılıp жүрген adam uşunday medrese kurgan 860 yıldan beri turatты.
114 bölmeden turat. Bugün da sabak bolot oşol jerde. Nege bugün biz fura menen, vagon menen tawar taşıyыбыз, dagы эле biz bir meçit medrese emes, biz bir öz үйүбүздүн кажетін бүтүрө албай атабыз. Себеп береке жок. Эмнеге береке жок? Ниет туура эмес. Үйдөн чыкканда содагер, дыйкан, милиция, уста шундай ниет кылыш керек. Аллах, менден элге пайда болсун. Аллаху акбар. Siz en жақсы адамсыз Allah'ın астында. Неге? Sizin niyetiniz menden elge payda jetsin degen adamsız. Allah sizni koruydu. Allah sizin kesibinizge bereke verir. Allah sizin kardarlarınızı көбөйтөт. Nege? Sebebi sizin niyetiniz tüzdü. Kengpeyilsiz. Жақшылық қалайсыз. Бүгін менің дүкөнүмө, мен магазин дүкөнүндө содагермин. Мага бирөө келип туруп 1000 сомду майдалап бер десе, 1000 сомду көтөрүп келатканда мен не деп, жок, майда жок. Демек мен ушунчалык дагы элге пайдам жеткизейин деген адам эмес экенмин. 5000 сомдугу такыр майдалабай эле калдык го биз. Коюп коёюн мен майда акчалар толтура кылып, 1000 сом майдалап бересиз, кантип майдалайын? 100 сомдукпу, 200 сомдукпу, 50 сомдукпу десеңиз, ошол адам айтты макул 100 сомдук. 100 сомдук кылып бердиңиз. Сиз ага акча бергенчелик разы болот. Мен рахмат. Ошол рахмат сиздин магазиниңизге, сиздин контейнериңизге берекени алып келет. Элдин разычылыгы. Бүгүн биздин магазинден эч ким разы болуп чыкпай атат да. Сатып алган буюмду алып келип берди, бир себеп акча жетпей калды, атам урушуп койду, ушуну кайтарып алыңызчы. Жок, бизде сатып алган буюм кайтарып алынбайт. Акчаны тапшырып ийдин кассага, жок. Коюп коюңуз, сатылса акчасын аласыз. Ушул дагы адам затына пайдам жеткизем деген адам бу ушул. Бир сахаба дүкөнү мешитке да жакын эле. Өтө кардары көп эле. Бир күн дүкөнүн жабып, кошуналарга айтып жатат. Дүкөнү сатып алчу адам болсо айткыла, мен сатам, болду, бүгүндөн баштап иштебейм. Эмнеге? Сиздин соода жакшы, клиент жакшы. Силердин мени бай болуу ниетинде иштеп атат дедиңер беле. Мен бир хадис уктум эле. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан, ким кайсы содагер саткан буюмун кубануу менен кайтып алса, акчасын кайтарса, Аллах бейиштен ак берметтен курулган сарай берет дедиле. 10 жылдан бери эч ким кайтарып алып келген жок. Бүгүн бир адам сатып алган буюмун кайтарып алып келди. Чекесинен өп, акчасын кайтарып, ошол буюмду да кайра өзүгө белек кылып бердим. Мен ал соопко жеттим, үйгө кетип атам. Бүгүнгү содагерге ал сооп кереги жок. Бүгүнгү содагерге ошол товардан калган 50 сом керек да бизге. Ниетибиз түз эмес. Макул алды. Bir sebeplerden ulam kaytarıp alıp geldi. Adamga suranуу ötө оор. Keçiresiz, şunu kaytarıp alasızbı dep kelgen оор. Muhtaç bolbosa kelbeyt эле. Keldi, alıp koyoyun. Sebebi men үйдөн чыкканда эмне ниетте чыктым? Menden elge payda bolsun. Taksi aydayın misal. Niyet kılayın, eldin alısın jakındatayın men. Bирөө тойго шашып баратат, бирөө атасынын зияратына, бирөө ооруганын зияратына, таксиге зарыл болбосо эч ким отурбайт. Ошолордун не кылайын, кызматын кылайын, акымды да калайын. Болду, жакшы ниетте. Жеткизейин элдерди. Калып калган буюмдарын алып барып берейин. Берекелүү болот. Сиз менен барган адам разы болот. Демек, мамилебиз оңой. Кайсыл кесип ээси болбойлу, айырмасы жок. Айтыңыз, чекеден кайсыл кесип болсун, айырмасы жок. Ошону не кылалы, түздөйлү. Биз бирөөдүкүн айткандан чарчабайбыз да. Туура эмес, содагерлер туура эмес, эмелер дыйкандар туура эмес. Өзүбүздүн кесипти карап көрөлү. Мен кесибимди туура аткарып атамбы? Пенсияга пара берип туруп, пенсиямды жогорулатып чыгып алганмын өзүм. Ошол жогорулатып алганым, ошол харам, ошол элдин акысы. Пенсия чыгып атканда отурган жердеги адам не деди? 5000 сом берсең, сени 4000 эмес, 6000 менен чыгарамын деди. Ошол 2000 меники эмес да ошол. Ошого киреше, бир тыйын кирешени, бир тыйын чыгашаны көзөмөлдө бул дин. Эми заман ушундай жок, заман эч кандай эмес. Заман бул мени менен сиз. Күн, ай, жер, асман бузулбайт. Биздин мамилебиз бузулат да. Бүгүн биз эмнеден кыйналып жатабыз? Доктор жоктуктанбы? Содагер жоктуктанбы? Жок. Доктор бүгүн машалла Кыргызстанда 100 000 адамга 200 доктор бар. Доктор жетет. Кара-Балта шаарында 200 доктор бар. Эмнеге биз больницага барсак да кыйналабыз, базарга барсак да кыйналабыз? Себеби бүгүн диндар доктор жок, аз.
dindar sodeger jok, az. Ошондуктан биз базарга барсак, мотор устук берген машина сатып алып жатабыз, доктурга барсак, жок ооруну дарылап жатабыз. Имандуу доктур болгондо эмне дейт эле? Бул сиздики дарылай турган оору эмес, кичине жатсаңыз өтүп кетет бул дейт эле чын-чынында. А мен сизди бир оору катары үйдөн чыкканда менден элге пайда болсун деп чыккан эмесмин да. Сиз өткөрүп салыпсыз сиз. Мына дарыларды алып келиңиз. Себеби мен мамиле динини үйрөнгөн эмесмин да. Мен намаз окуймун, болду. Менде мамиле дини деген жок, киреше ар бир сом адал болуш керек деген диним жок менде. Ошон үчүн сиз кыйналып атасыз, мага окшогон доктурдун жанына келип. Мен ушундай милициямын, кылбаган күнөөңүз үчүн камайм сизди. Эмне үчүн? Мен намаз окуйм, бирок менде мамиле дини жок да. Мен ажыга барып келген соодегермин, бирок мен сизди алдап туруп мал сатам, алдап туруп машина сатам. Эмнеге? Себеп мен мамилени түздөгөн мусулман эмесмин да. Ошон үчүн кыйналып атам. Ошого эмне кылайын? Башкаларды айта албайбыз. Өзүбүз түздөйлү. Мен түздөйүн. Ар бирибиз ушул жерде отургандар бир кесип ээсибиз. Же биздин балдарыбыз бир кесип ээси. Эмне кылалы? Кесиптерибизди түздөйлү. Ниетибизди түздөйлү биринчи. Адал рызкы табайын бир, менден элге пайда жетсин. Аллаху акбар. Канчалык бактылуу инсан. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: "Хайрун нас", адамдардын ичинен эң жакшырагы таң атканча тахажжуд окуганы антип айткан эмес. Адамдардын эң жакшырагы 12 ай орозо кармаганы деген жок. Адамдардын эң жакшысы жыл сайын ажыга барганы деген жок. Эмне деди? Майянфаун нас. Кимден адам затына пайда жеткен болсо. Машина баарыбызда бар. Машинеңизге бир 2 литр суу, 1 литр бензин, бир кычкач, бир отвертка, бир 2 метр зым, бир чака, бир демке салып коюңуз бул бурчка. Эмне ниетте? Жолдо бирөө токтоп калган болсо, суу керек болсо суу, бензин керек болсо бензин, прикуривать керек болсо зым, отвертка керек болсо кычкач, бүт баары менде бар деген ниетте машина айдап баратсак, биринчиси Аллах сизди эч качан жолдо калтырбайт, муктаж кылып. Бир, экинчиси сиз бүткүл элге пайда жеткизген адам болуп саналасыз Аллахтын астында. Азыр жолдо бирөө токтотосуз, токтоп калдыңыз, биринчиден токтобойт, экинчиси токтоду. Кычкач барбы? Отверткачы, бир зымчы, прикуриватель, бензин, суу. Эчтеке жокпу? Эчтеке жок. Сиз үйдөн чыкканда мен бир адам затына пайда берейин деген адам эмес экенсиз сиз. Биздин машинеде эчтеке жок азырчы. Салып коелу. 200 сом турат прикуриватель. Предохранитель 15 сом турат экен. Предохранитель салып кой. Мисал. Суу, баклажка, бекер. Бензин 100 сомго 1,5 литр. Мисал. Ниет эмне? Бирөөгө керек болуп калса беремин. Аллаху акбар. Аллах сизди ушундай коргойт, сиз көчөдө калбайсыз, бензини жок, суу жок, машинеңиз кайнап калбайсыз көчөдө. Эмнеге? Сиздин ниетиңиз эч ким көчөдө калбасын деген ниетте жүрөсүз да. Элестетиңиз, токтотту бирөө. Байке суу барбы? Бар. Бензин түгөп калды, ичинде бензин да бар. Прикуриватель кылып алайын, прикуриватель да бар. Кандай сүйүнөт ал адам, караңгы түндө көчөдө калган адам, сизге эмне берет? Намаз окубаса дагы батасын берди, ошонун дуасы өтөт. Себеби Аллах айткан, жабыркаган адамдын дуасын кабыл кылам, капыр болсо да деген. Биз андай кылбайбыз го. Ошон үчүн динде иманият менен ибадат эки бөлүгү анча-мынча аракет болуп жатат, бирок муамалатта начар. Ошо бүгүнкү сабагыбыздын мазмуну муамалат эле. Мамилени оңдоодо пикир кылалы бар. Баарыбыз ойлонолу, эми кесипти түздөш керек, ниетти түздөш керек. Бай болоюн деп ниет кылбаңыз. Байлыктын пайдасы жок. Себеби жетпейбиз дагы. Азыр шарият боюнча бардыгыбыз байбыз. 35 000 сом барбы бизде? Бар. Бай экенбиз да. 35 000 сом нак акчасы болгон адам бай. А кедей ким? Эртең менен жеди, кечки тамагы жок адам кедей. Биз көчүп көрөлүчү, бир канча фура болот экен жүгүбүз. Ошон үчүн биз баарыбыз байбыз. Болгону мына жер тойбой атат да, бул жер тойбой атат да. Мына кедей. Биз байбыз Аллага шүгүр. Ошон үчүн кесиптерибизди, аласа береселерибизди, карыз насыя, аманат, сөз, ваадаларыбызды ушундай бекем туруп үйрөнөлү. Ошонун аты дин. Ошонун аты мусулман. Аллах Таала бардыгыбызды мамилесин түздөгөн мусулмандардан кылсын.
Қарыз албай тұрған же алса уағынан мұрда төлей тұрғандардан қылсын. Убадасын намазындай парыз деп білгендерден қылсын. Аманатты иманындай сақтаушылардан қылсын. Аллах Таалам бізді адал кесіп насип қылсын. Ең ақыры барыбызды Аллах Таалам елге пайдасы жеткен инсандардан қылсын.